Ag deir an airg bhí maná Corcaigh maná na Gaillimh san éipachnar dul an dáin ísliú céime ó rang a héin. Tháinig an Gaillimh chomh héin is fuidir Craobh chonacht, agus chuir Corcaigh tús blóidir le nabhachtas Craobh le bó cuimseach ar County Laoise Gréibh na Héir an TG4. Clúcha ar na bhach sásta tris bouta dó. Bhí mí háidir sláán agus Emer Gaillimh an Montráthachta an chaidhrean Saimúd seo in grúpa 3. Pass i bristáach chuir le Amy McDonough, Martin Cleon atá McAuliffe agus stáid seo deis leis an dasóg an Counton Corcaigh Staach agus Harran Seasnán gáú línacha címan Counton a rís an scóran son ag Corcaigh. Sin é agus tá Ava McAuliffe dul i bhaim marm go mór an glúis a taí an maní taí an si féin. Is ag deire ceann isteach sa chúmne, fnachta sigtá Olivia Dively. Brúisteach an láh an Ardig an réitor an buntáisteach Táirte gcónaí deis an ag an Gaillimh Counton ag Emma Rini go hard agus Harran Seasnán cad é mar chúlín ag Rini. Is dul an ceintnta ag Leanne Cohn agus an Gaillimh inis het teacht agus scóir testáil ar a dé bheile. Seileh son ag Olivia Dively, Counton Ibrahim Staach agus tá scór maithan son so bhí sensor cooler a dé bheile ach an a bhar Corcaigh inis agus Abby O'Mahony tan fella dul ó ceann na parkanta Corcaigh beidir sa tóir ar cúl McAuliffe inis agus Gary Schleunú isteach chuir testáil an Illing an Chapney Scéire Ava McAuliffe ó sir cúlín an son tríoch dúil amachchas amach an siú ceannacha Ansiele briste a ríist ag an Gaillimh agus ar bhríhansaí atá sin an Counton atá seach ó Leanne Cohn pass cliste Ibrahim Staach an son deis beidir ag an Gaillimh ar cúil an Counton Ibrahim Staach agus isteach san angad Olivia Dively ag a deir ag críochnú cúil cinúnach an son don Gaillimh a chana sé ar fad ón díhalahú an son Seileh Harnash ard cúlímar. A rís agus Cadby Fecky ag Leanne Cohn, Roisin Leonard ag Rídíra agus Seach agus Céibh na Chawardaí ag Olivia Dively na parson na ceart a bhééis tí san action Caithi Fragra inis le bhéh an Corcaigh. Well tá Seileh a cup níl na scóir na godí seo Rachel Leahy. Immerthirí leistigh Love an Ardenton, a réitor scuile leis an immer tá Corcaigh fós ag brú chun tosaigh an a chosant ó Gaillimh. Siar hain Corcaigh. Corc a ríist an Counton Ibrahim Staach agus Harran Seasnán dígur súnta an son scór má ag TG4. Ibrahim Raig an tas sin gan a bheith úntach obair go leor le déanamh an son ag Kate Garrett ag Seileh Harnash ag Corcaigh dint go má ag an gaptain Mauro Callahan botún bonús ag an Counton Schleunithe tríd go héifachta go dtí Hannah Looney fuair cúlúntaach sa darla go gona líis an takean chicát níl si peoch leheil sa an Counton Ibrahim Staach TG4 go dul ó gcuinnig go duine Corcaigh inis sa tóir ar cúil segus ar Nash agus tá an cúil ag Hannah Looney. Sir Coimert an son a measc na dosa ag Corcaigh Vidir dolo winna go duine oscailtí an son fuair sí coolman teachtain Chicago is seo ar aus a ríist. Agus bhíon bagart an gcónaí nuair atá Hannah Looney ar an léifrod nuair a bhí siad dul leis an luas sin sa bhealach an aró siad gol. Iad cailte seo níos fearr inis oscailtí seoir immerthór ar an Dave Saw ag irig na pelle a gháil más féidir ach ag deire comádig Roisin Leonard smacht an son ag deire an fel ag dul ó winna go duine deis an son Counton Ibrahim Staach agus ag deire Harran Seasnán níos fearr an son déint go maith ag Eilish Morrissey hastig sé sin. Nis Corcaigh Ibrahim chun tosaigh boutáin eile agus deis ag Emer Kylie Schleunithe amach go dtí bhean chun Rachel Leahy deis an son ar cúlí tá an Counton i Harran Seasnán scór maithile an son Harran lína agus kicktaobh lína tócha go mar ag na Corcaigh iad chun tosaigh go gcónaí antá. Deisinis Katie Quirk on a Claymore siúd an touch on óna Tart fé cúlín an mó díreach Harran Seasnán sár cúlín an son ag Quirk agus ag Corcaigh. Sin aonteach ar fád agus caithim mé rá go bhfuil Gaillimh ag fáil tuirseach inis. Katie Quirk agus an tam Gaillimh caite Seileh an láh an Ardig an réitor an buntáiste á Tart agus ag deire an adóg an bunán séitethe an sá agus ag deir buatáilte Corcaigh an a críoch. Scór deir na chéine dóigh ag Corcaigh, chéine de ag an Gaillimh. 2 wins on the trot in the championship, momentum swinging back to Cork. You must be happy. Exactly, yeah. Like I said, we had a tough league campaign, tough loss to Kerry. I think we played well in the first half of that match, so there was things that we wanted to improve on, and I think we're moving forward now and we're looking forward to the quarter-final in 3 weeks' time.